1920 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ВЦИКпа РСФСР халӑх комиссарӗсен канашӗн декречӗ йышӑннипе Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн Шуршӑл ывӑлӗ Андриян Николаев ҫӗршывӑн виҫҫӗмӗш космонавчӗ пулса тӑнӑ. «Восток-3» уҫлӑх карапне чӑваш ҫынни тытса пынине республика халӑхӗ чунтан хӗпӗртесе йышӑннӑ. Андриян Николаев космонавтӑн РСФСР Аслӑ Канашӗн депутачӗн сумлӑ ячӗ республикӑри экономикӑпа ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре нумай пулӑшнӑ, культурӑпа спорт керменӗсене хӑпартнӑ ҫӗрте вӑй кӳнӗ.